sankete tar lebal mobe samata tar le simoto fo labon la birin kila sallallahu alaihi wasallam alayni ayni ayo kara ala no nyomi alon koy ka fay ko na aisatu ay kila nyinen ka ako kila ko ngaje ka arkana aya dole kare ka fo ala ko wala qad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra amuta nimmol fata ala nyaati lo dron albe nyi ayo le karana ko atul adama dimolu minni wulo nakari atul adama dum minni amira ko ite fala bi alfele albe fata aliyente ala tarajam alfele alnatan kan alkun kilima alla nafululle alnatan kan alidintamma alidingululle alnatan kan alsidifan tamma alsidifanulle laqad ji'tumuna furada alkun kilima natan kan komin tembo mena albe bola albamañol kono albul ken son fonta nyame don ka tebala na ful tebala din tebul fen fentela ifele mota nan iwo kunkilimma Allah subhanahu wa ta'ala birañin fo na asal ko kila ko fo be ndulatu dum kelu ni musul bele tar la nyokamba kila ya jabi kaytan diala ko ite hakilo e mimma mole bi ko mira wala nyenti ko kelu ju ken son musul ju ken son fo mo hakilo be nyimmala ke ye muso jube walla muso e ke jibe kule na de kamiyalan ko yewle fil ite buka ku ko te mira ayo fana aisate tembo mena e fahamroke na aisata lawo nyinen karnyaatu anun jeto nim mulu wulta kaburo kono janni be salam man satallala kila ya funun sallallahu alaihi wasallam ko be sen haklo to woto momo e be nyinen kala kunani la woto i wulta kaburo kono dron janni sim fata dron kila ko be nyinen kala lan tazula qadama abdin yawm al-qiyamati hatta yus'al an arba'atin an umrihi fima afnahu wa an shababihi fima ablahu wa an malihi min ayna aktasabahu wa fima anfaqahu wa an ilmihi madha amila bihi nyinam nyinen karoti mi yalon ko kila sallallahu alaihi wa sallam akum momo wulite la kaburo kono janni be salam man sallallahu alaihi wasallam bera dati on bebe lola dami ako nyin kunanu ibe nyinen kala wala ko folo munati isete hadama di nyinen ka mo la modi ise nyinen ka isi wala yaba mun ko ite sanji tannan le balu ite lo sanji tannano yaaka mun ko nyindo e sanji mo ne balu wo sanji mo te o kam ne ko nyindo sanji taworo nyindo sanji tanse wo sanji tanse o wuto ite o balu mun ko wala tan kila ko wa an umrihi fima afnahu ala siyomi aya balu ate ya ban mun ko ni wo badaje wa an sababihi fima ablahu ila fondinkeya kada tele ka tara jato be kendarin ajarante ya wata ila fondinkeya ya kotondi nyaadile ya kotondi ala soko laban fo ya kotondi ala bato laban wa an malihi isenyen ke la soto fami alon ko ya soto kodoto min aina aktasabahu yemun dogole ke fo ya soto bri ya soto nya yo kiskisi wa fima anfaqahu ani ka dundi mun kunna ila kodo soto nya ana dundinya ikaw be nyinen ka no banta kula ban wa an ilmihi isenyinen ke la londola madha amila bihi ya tamande nyaade yemune barala fo e molle kandandi ala ban fo e molle tapale ka mol yus ila londo e ko le tamande pour ka mol tapale comme l'autoriol be nyam wolo dulato malaikol sina hadama dingol be mini moto borlano kon porkos latije tadulati wolunum lungut min ala ka fa ko yawma hum barisuna la yakhfa ala allahi minhum shay'a mol bese funti hani kilenten ko nanoje ala sinani nen karoke al fele al nata liman al mulkul yawm bi jamalum man sakete fo man sakel be tar la jele ala sinani nen karoke liman al mulkul yawm mal lundol min ala fo alke balu dunya ko ma wolungol fo barembe bi min kono bi alkamal wolungo jang amarobe jumale liman lil mulkul yawm mo be star derin tek asafan jabe asafa lillahi al wahid al qahhar yidon marobe nte alale bulu nte an kun kilin nte alam yalan kon keta katamar lati min diata nyan kawlake ala safo ko tembo ala bala statement fola moliye mo bebe derin asafa ko al yawma tujza kullu nafsin bima kasabat mo bali kono iba jola fenala min aywen amin bara la zulma al yawma inna allaha sari'ul hisab asafa to nyati jambi nde alal konde bo tariya dale katum ala fon jaato bi kam mo konte bo je momo e fon le ke e fon konte bo ila barola
wana ala ka ko fal yawma la tujlam nafsun shay'an wa la tujzauna illa ma kuntum ta'malun biite mojo la fenna foye min bara wa kafa bi nafsika al yawma hasiba momo fon le be fan konti bol jani ba fala malum be ala ya nyaadi le ala beete ya nyaadi le wala folo konti bo malam be mum baraji le tarla alaya ite kam mum barale ke ika barajo di mola baro menna ani ka junubo di mola baro menna sai fango ye be konti bo birin jang sanyen konti bo be kala ko tembo da fangolu ye nyaati li nyola tembo menna e man satalla abine konti bola e fango damali ye nyaati li nyola atolle en tol filindi atolle natan kan al konya ko ndolle be slo kan wor sa fa ko tol mal filindi katun niaje al bulatan no kan al fongol le manke kandalade kadu nga fal ni mo ko don lele wol file mam bulan noma wote mbo sedan sa fa ko a ala ya allah hidi minna ala allah do toñatal ala fila ya allah hidi minna wo keta ntenga allah hidi minna wo keta faniyade ntenga allah do wali nyaale sani ngal ntel ngal kili kana kafriya kan bar ngal ni mo jurmol le kili woliye bang atul bulatan noma sani la talumuni lumu anfusakum al kanante jele alal fanjale wote mo setan bari tela fokaba setan nabe filini labbi asa ko nyandi nya ko do bar al kiyama lolum ala nya tilu ayatra ko ima woke wolbe seworne ka ala ye konti bo tariya ke nyinna ko ye min bara wote mbo duben kodente keri mosta duben men kono nama ke masatalla duben moti duben mi alan ko aya parende ala mo kendole wo kammala ni wo tembo konti bo nyum kolyata dafon metalo kol kolyata dafon kan amon kum fa walla konti bo nyum man tariya ko be ngafunu nyamin allah subhanahu wa ta'ala akoni aje minna konti bo mete te fangole konti bo nyum mendi wo tembo masnaw kammala hadama dum dafon be se kafu nyoma pour kata annabiyo mul kan pour kata ala dane nyin kamala ko ay konti bo nyin tariyande aya kundu min bitala arjane salon min yalan ko bitala jahannama salon hadama dum be se kambe wo nyama ista ala annabiyo mul walin pour kata kanjuro nyene annabiyo folo mi be falala wala nabi la nuhunti alayhi salatu wassalam dafon be sta no kay safa ko te ala annabiyo mu ya nuhu ite nuhu telnate kan pour nyin kamala ko ista ke man satalla daninye nyin kama ay yankan konti bonyi asa tariyandi pour nyin kama momo se ita dulalom ni fata nabi la nuhu la isla njur batra wo bulu la njuro min be woni ala tema nuhu koy ko ha ndede tambila no al nyaato pour kata man satalla dane akoy karum defana fon ma fan sum problème o soto ni man satalla tema wala min ko ayinki dafeŋol menu kan imanna kumo may kam fate kama ngi be danka e halakta no qol rabbi la tazar ala al-ardi min al-kafirin dayyara innaka in tadharhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kafara o kamala no ko ate ala mantulu dankale fo alaye be buruka anu ale yamarlo ke kon kana dankarol ke bar jusubo nin kampa kamma no ko aya kele anu ale ala dankaro nyin jabile ala molu ibe tunenta fanka sokon wo miro batani ala tema ala ba konti bola nyaadile wo kammala ko atati tala alaya ate lanjuro sole wotate man garantie ha hadamadun sanyi dolbi je woliyo wo moy wonnane mo jumalla do ko tinya wonnane mo jumalle fa wonnane min la place tinya wonnane mol min hajul tinya wonnane mol min drom fa nabi la nuh mim ala annabi moti wo folo wokata wala lanjuroti sanyi wobe wo mol kono minu nene wo nyoke maslam sallafa hadama dum besta kata mbemba adama ya wala mo abul basar hadama dum be iben bon sumo e bota min bala ista adama ya ka pay ko adama se wuli yeta yama satalla daninye pour ase konti bo tariyandi momo se tadu lalom ise lanjuru batra adama fana bulu mi yalan ko fana mo wala problème moti abe mirala ni ala be ben nyaadire wala nyenti ko ala ya fatandi ko akana yiro mimma ate wala ba anu ala kay ko kana ni yiro domo adama yiro domo woju subobe allah subhanahu wa ta'ala
ala adama ko ake mira wala hannin tembo minna ala kon tubitama le akon kafatala le bar hani bide amallade wo kammala atati tala no mol nyaato woto ateman garante pour ka mol kanju wo tembo modul fanas traje min yalan ko ale fatandi haramol min domola ale fatandi haramol min kela woli woluke sako adama wo fa ala kuma kan kono sani wo jikla tene wo maslamu wo sedun dol fanala ala koy kana dolo mi yami akoy kana haram kodo domu yadam adama ko ala ka kana yiro domu ayadamu wo problème o bani ala tema ayata ala koy defana koy kana dolo mi yaki sani problème o la fat hadama dum e safo nyoy ko to ngata nabiyullah ibrahima kan mi yalan ko wala mum ala terote kabri fata ibrahima fanala ye problème batra ibrahima fana yade problème o mi yalan ko awat wala nyinti ko wo koy kon tela balu wo kono ngafani ya sabale fo wo faniya sabo mbe wole mira kan nim masatalla tema hani bi man garante jede malo mbo ko tar la bulu nyaade ngo ka fo mol bien fam be nyanta den danna wala to ye muru ye fanda hande karum tel kam men fu birin somanda jannin tulo e boy birin firo kono lembang na seno kono lembang na daniro kono lembang dolla balu kono lembang na kodi nyino to lembang na femfe nyino to lembang ka faniya men damma foje awarda til kilimo damma sako la balwo kono ibrahima alayhi salatu wasalam akala balwo mu me kono ay faniya fulal fo faniya fulo amon wo al halo lo ngani ala tema amalo ala ba fonto bola nyami ala annabiyyu min kada nabiyillah ibrahima alayhi salatu wasalam min ala ya muta aterti ala ka fay ko ittakhadha allah ibrahima qalila ma ibrahima ken terti ibrahima ko akoy jannal bidanna wo faniyalu sabolu sebe folo fale al nale yo ma albal nako tonya nteman garante ngatambe al nyato ngom katal kanju ala yale akoy ko folo alente ki kafrol menno kan e jalamolu lese ye fandi ila jalamu kono e kinolu tabi ye landi jalamolu koto itate la salkerato wolun kete la feto lumulete e konni la salo ke e bandi islamu ye o kinolu do mo barakanyene kamma pour ila o jalamol la kabri ye ko di tada foka bang mo kili yenja ko ko ibrahima nangata ngata ma ben na salkenyoto ngaw mari jibe malla fikata ngamiran sektana ala no nyami ngay ko inni saqimun ntebe sasarenne pura kata jalambatullah pura kata kafirul la sallula ay fero itandila ka foy ko ntebe sasarenne ntitala no nyankamala ko asa kumo porkosi wol ko ibrahima ko barum faniya badati ako kat wolum amantara sasarenne par pras tanka kafiro la dron akoy ko killing akoy ko fulanjango birin dunta jalangol la bungo kono ngakinol taralori dala adu ngalon ko nyin jalangol yirol lo may man fenna fay bi kat diamo bi kam mamman mfana ngaterango ta ngi be kating ke busandi la kinimirango kan fo jalam ba mi yalon ko wala tutaje ngaterango saki wo kamoto kabrin kafirol nata yemmuta yalon kon telango wo jalangol kati ngoy ko hanin tende jalangol la nyin keba mi alan ko terango be sakrin wala kando wala ya bara ibrahima ko ayatra ko atile jalangol nyin kati bare jalangol la o jalamba wo me kati ako fana mu fani alati ani ibrahima yo fana ke dalil londo la kamma pour kafirol la akoy ko bal fa'alahu kabiruhum hada fas'alu jalangol la nyin keba wala jalangol kati ala nyin ka ibrahima wo fo jalang kafirole pour kayitandi la ko jalangol be kadiyam kade kayla ko fontol se feñini ka feŋ mi yalan ko se diyam ibrahima ko atel be fenne batula feŋ mi yalan ko al feŋol le wodda anda be kadiyam bara ko ala fo ko ñin jalambale ñini kati ibrahima ko mu faniya do lati nse wol nin tol taali pesa hani bi sabanjango wolom ñinti ko ala muskendo min babudi ka fay ko nasarata ibrahima ni wo be tamaslo kan ibina dun na banko do le nata na foy ko nyim banko kan man sake dole bije na e musoje momobul ni la musole ma akabu silal ni ayatra ko ibar musolmo de abe ka tebul banna ko dala ko ifa futu musole mo aka muso tebul akoy ko bismillah de be fero falael kabran ibrahima ni sarata ifrata wo man sakela man sake ko ibrahima ko nyim musodo jumal la musumu foy la musole mbam ibrahima kay ko hani na bare musolem kay bare musumale ako anu ayatra ko ala musolem
ibrahima abirin ala ya londi nyim banko kan ala balo wucho mume ka faniya fo ani ala tema ala ma ala ya tunye ako nyim ku sabolem oto ateman garante problème wala batini ala tema atata da fon garante la ani tambi kata ala nyati wala nyille mo ibrahima nyolla faniyate anum ayatra ko wo muso bi sabti innamal mu'minuna ikhwatun lonal ko hanna ko hanni momo ni musom muslimo mete ila musom muslimo de ibar muslim dino kono kado ala ko muslimo mo may be mo baadi mallati oto ibrahima man faniya folto ibrahima fana abe dalil londo la molla faniya kendo mi alon ko ase tonya sabadindino lonnal ma woje ko min faniya dem oto wala atinna nimmo kendolu itolla nas mankudol mo nyenlati wo kafo kono nim faniya folal minno bije yera faniyal mira itele faniyal min fo biri kata haji nyinol le itele faniya min dron fo ngamira sani to libe la silo fa ngodanna wala to janni e fambatande bar wo nyawnya e continue tententa kata nabila isa kan alayhi salatu wassalam inata lanjuro trawo fanala lanjuro mi alan ko fana man garanteno nasta hadama dingulu kate ma koy man satalla ma fawla ko hadama dingul be tarla nyim jakalo ani nyin tani na nin jarabo le kono ali kama lolu mon to bele be tarla je wolum pour kata nyin danet blaton to bede nabila isa ay min fo da fawle wala mu akoy kon tela modi en teke alalati ndedum mo alala jonglati fo ala fon yin ka anta qulta lin nas ittakhizuni wa ummi ilahayn ala ko nyako ite dum Musa Isa ite dum ka fo la moli ko yeni ba mamuta ala tiban akato akko ale ko ite lente ke ala tidron ite lente warande dron ite lente ke wo nyama bar wa in kuntu qultuhu faqad alimtahu ala natran tanga wo fulani te ala ya lonne katite ala lam kolbe lonnati min bete ala tonte Isa malon bar min bente Isa te ala wo lonne fenfenne aka fo jannabe fala folo te ala ka dada ayna dum sono mo kono to kola ayna fo o de tele kaybo long woton tema wo foye bare ila molla temuto alati ate ko problème o bane ala tema amanje garante wo ko be nyaadele sani mol nata na mirosro ka tilin katan na kunti bakan sayyidina muhammad alayhi salatu wassalam kabrin da tongol be fota kila muhammad sallallahu alaihi wasallam yalan ko amam problème o soro dinkara ko beto akamaltale atimmata amal la nyuro soro aman sotaro soro wala kontita ulul asmi min ar-rusuli ka konti mol kono mi yalan ko wolle tankata ka ko bela wala mata kila muhammad sallallahu alaihi wasallam birin da tongol be fundita kandron pour que ka kila nyaton koti kata masatalla dani wala kolya kammala faya khirru ala al-ardi sujada woloto aboyta masatalla e bankoto sujudo la ka sujudo ke ale anin kumbo anin ala to finkon pour amantol la ko bala fa kammala ako ale kon ten ko wulla nyin sujudo to foye yamfa da fengole min yalon ko konti bobe tarla wala kunna nina ko ye konti bo nyin ya tariyande wo tembo don ala nata na yamfa ka muhammadu ka fay ko wuli pour ñen kam nga konti boke da fangolu di tema pour ñen kam la ko konti bo ñen se tariya allah subhanahu wa ta'ala wote mola nata ka commencer ka konti boke ala la konti bo la mo ne fo ako inna ashabal jannati fi suklin fakihun hum wa azwajuhum في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاقهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا فلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ساني على بكون بولا واتو منا كايتان ديكو هذا ما دون بكلا كوربو سوالتي كوربو دول ولم أرجنا كونون كولتي ako bare arjana konon ko wol be tarla nemo la kono inila musolu andi be tarla dube ngol kono ay be tarla sira ngol kono lara ngol kono min yalan ko iseno ko mano je na sifamu me bel be tarle ye arjana kono anu wala hum ma yad'un ye fem fen nata fana ila balwoto nidiato nemoto wala be tarle min ni dunya balwo nyo wali kadi dunya balwo ye kudo nata ya kata nyawnya wo ma soto no ولنا على سافو هذا ما دون ليكو وامتازوا اليوم أيها المجرمون
atul junube kelalu sani mbina konde bo kala alibo nyoto alibo muslime kendol kono alibo mo kendol kono ni lo te faye fokko bang ala safo ko atul junube kelal min yalan ko ali junubo bara duniya kono alam ahadi ilaykum ya bani adam fama lahido di atul labang atul hadamati ngol ko allah ta'budu shaytan ko alkana setan la singutul no masata nin tembo min albe balure innahu lakum aduwwun mubin qad setan mo aliye jawal timi yalan ko ala jawya bika nukum abe lankal mare wa ani bodone hada siratul mustaqim ngali amar nyina ko aliyente ala batu wala musiloti mi yalan ko abe tilindi bar mo jamana ta file al kono mo ma hakil maya noje mo mo may jeno asafe ko nyin jahannama min jete ko men nga arjana kono kolla arjana itandila no nyame atul fana hadhihi jahannam allati kuntum tu'adun ya lillahi jahannama min wolum nyinti ali dunje aslaw hal yawma bima kuntum takfurun ali dunje al dungo fana amanci jawya kamala asabta fawla al balanta min nabirin dunya kono say wo konte bodulato ka fako ha me lanjirole dantela hani ala ko nimbe diamula nimbe kondi bola ida e minke wobe wole fala ibulo e minke woye wofo isimo e minke woye wofo miyami isufo e minke wobe wole fala al yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun simo safo ko ayende sambanyin dinkra kare anen dinkra kare bulo safo ko atele nyim fenkar cika ntela anin nyin nya safo ko ay nyinne jen tulo wo nyama ay nyinne lamani kono ko ay nyinne bulan kono haramol to imma halalol to sufol mum e besenen bar sufu ba kelen wala diamo be kaba ko yala wala nyaato la karola bar fo asafo de fo asabe nin kondi bo keda wote moy sina hadama dimol la kitabul dila ila bara kitabul atra kitabul barol be pesata bare la arjana dum ibo sutela minna wolum kitabo di watote ni be kitabul dila sanya ale kondi bo ke dafangolu tema hadama dimolu tema sanya bina mo la kitabo dile la kitabu dol bije ibo dila nim bul bala karola wole lo e faye malaikol be lorne bina wol kenkenna wol taadula to bitala dane modol bi jemi alon ko sela kitabo dila ning i marama fongola malaikol fana be lorin ibe wol batula ni wol fana banda isne kenken kata e nyanta tal dane ala ka fo wala ko wa amma man utiya kitabahu bi yaminihi ya momo la kitabo di ning abul bakarola wala mo ila bara kendol min alon ko be sabrin mimbala pour nyin kamay sa karan dunia be ya moy kaje ko luwolu ni tila baluwo kono sudatili ika nyinni bara alay ala do ye fem bara ala be borin akalamale kila be borin akalama comme ate ala ya funun qur'an kono nyame i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun yemin be bara kullo kono ku kendo to aduade de fi asiate de fe walon abes lan kalama ala sa karan dunia mu me be tema abes tar lorin wala atina ala kafa ko wa amma man utiya kitabahu bi yaminihi ye momo la kitabo di nin abul bakaro la wolon malaikol le lota ye la kitabo cika ni itul fongo bulbala ya cika ya di te fanala ni ibul bala karola fa yaqul atwa marimi ala kitabo de la telebe wul ay nyam fo ko malaikol ko ha qra'u kitabiya alina kitabo muta al fongo ya karam alina kitabo karam inni zanantu anni mulakin hisabiya nte jikital kon na konte bo mbabe nyo akula la ngaw jikile kado ngamin bara ngalon ala ko wolum ase wasu ase sabu tembo mena jarta ele fana katum aya baro kele bara ko kendo ni agado katara ala dunyo la kono ala ko abololum ayofo ninna ko aya barale ala safo ko fa huwa fi ishatir radiya ni jomi alon ko abe diamu kanten abe balwolo kono balwo mi alon ko nte ala fon la dunyo balwolum andum fi jannatin aliya abe tarla arjana kono dami alon ko wolbe cikarin arjana no me beti kutufa hadaniha arjana mi alon ko ala yirol min alon ko nyante katila ala yesutiyandi arjana katirlali ni be sirisa kati ni be larisa kati hanni be lorin fana isa kati batati je ite selela sako kaddo ko jongata ka kati walla ka padon wota arjana kono woyir dingoni arjana dumo fen koten to mal be nin amin fengolu ala safo arjana kono ko le ko kulu wasrabu hani an bima aslabtum fil ayyamil khaliya ali domoroki anyaaw nyama ali yemin anyaaw nyama bare asabu da fenna atille folo ya bara aliente alal don tala lungul min alon ko albe dunya kono bilama ajo lungoti
ala be domo adiya tale nyama woni duniya domoro fatata anin duniya mengo ala nin duniya mo akafel ko kulu wasrabu wala tusrifu al domoro ke ali yemin al kana danna tambi barwote arjana kono ya domo nyama kulu wasrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliyah wala mu arjana dun kel tati ni min la kitabo dini marafana la auzu billahi ala kafu walla ko wa amma man utiya kitabahu ya momo la kitabo dinin bismalihi amara karola malaikul yela kitabo cika duniya be be bending ya dila ni mara karola an ya cika ni imaralla isalam ko to de koro boyte kam jaman fenne kata ala kafu walla ko yawma tubla sarairu fama lahu min quwwatin wala nasir min be wo kitabo bala kullo balle bijede o bara kitabo mi ya cikani marala suto kulle keta dibo kono kulle keta kullo dolle tamata e baadi molle tinya dulato yede da ye korte yimi sidi molle da yela hajul tinya walla anim baraku o kullo min be mabori momalon alkiyama lolon abebe fundila wo kitabo bala kitabo mi alon ko ya dilani imara karola duniya bebe bending isa sata asamulon ko miramo e bita kan akana fo wala tinna fa yakula ta mari san ko ya laitani entenna to lam uta kitabiya na kitabo e kana dinna karan kuma kan wala min ka foten wo munye masi boda kamulun banko e fara wali e dunje ala ka fo wala ko yawma tubla sarair lumin ne be kullolu jensenna lungo men ne kullol men be fudori be mabori iba lankel man la wo lungo menna ha ako wolum kum prokos lata keren wala fam ko lata sayati fa kunun ko yeminki kunun ko ba yeminki nimbe ngan haklo dum nga mera mbajalal labon la tamari ka ko mali hada kitabu la yuqadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha parñina mo bukoti min kaba ko yata yarantene nanga min kenon kundindindin dibo ko ndamma ngamira non fo amon waran fe ngake abar nyen kitabo la ko kaba ko yata afla ya bere nati aman fentu koma wala na sab ko ya laitani lam uta kitabiya ndino in sawo bi min kitabo e kana sutandi nafan wala ma adri ma hisabiya kana lon fana bi munam konti boti ala ko atela wonna to anala wo miro wo mu diam kensangote asafu malay ko le ko alkane la moyala alhamuta ali asit saja to kafiro nyin aba fala ya letani kuntu turaba nato bi ngake banku mun ko te komin beyangulu birin ale konto boy tema ala ko le ko alike banku mun ko te ndefana dino nin sawabi ngake banku mun ko te ma akni anni maliya halaka anni sultaniya nana furu jama min bi iman nafa fena ngamin ka funyoma wol man tan nafa anin na dalilolun tebe sujudun kul menula wol bele man tan nafa nyen dunya e konti bo lungoto ala safa malaiko le ko khuduhu faghulluhu ala muta ala kulumbang wolom ka kada ka siti ni asde fo abambanda to hadama dimo ala safa ko thumma jahima salluhu kodani ka faje ko jahannama ala sambaje ali adundiji awo kadarim bannimo ni ali adundi jahima kono summa fi silsilatin jaruha 70 zira'an fasluku ne jolo mi alon ko malaiko lan non kon kati tan woro wala be a jam foto ali ya mini wo bala ali ya siti kut wodi mbako malaiko safu alayko ni mune barake baro min jawyata fami yin siala ala safay ko innahu kana la yu'min billahi alazim nyamo molti mi alon ko aman limani ante ala man saba aman limani anyin lungola ay nyin lungo fanyande aman sola annu wala yahuddu ala ta'amil miskin aman miskinul fana beke domorndi aman solela falaysa lahu al-yawma hahuna hamim bala fata e jang tero ta e jang fen ta e jang annu wala ta'amun illa min ghislin domoro fana tabul fo kislin lonnal ya fasari akija farawata baje ko kislin an wo kislin dol ko ngani wolem kislin dol ko fioni yelolem kislin dol ko jiolo mi alon ko
wala ka bo jenala kelu anin jenala musolu ñatoto a babale malama aka nora aka sunkan hannin duniya da feŋol ya a noro moy don i be se fa wo sunkaŋo noro la bari jenala o jenala be kerin kelu to anin musolu to wo jiyo wala ka kafuñoma ay ke a bamati jahannama dun kelu i kemindi walla walam kislin wala na ala ko a jiyo la jawya kammala ako la yaakuluhu illa alkhati'un momore to wo jiyo domola wo jiyo minna fo kujawo baralalu be sañin ye kitabo di ate fana nin amara karola e do ta di ala nin wola e do ta di ala nin wola e do ta di ala nin wola wol be randin karakilin wol ya lon ko sañin wol feri tale konti bo wato yin don min fana kitabo di la nin i bulubala karola fay ka fu mole ko malaiko ko ala karan kuma kawol min be je duniya be amoy ha umu qara'u kitabiya inni janantu anni mulaqi hisabiya fa huwa fi 'ishatin radiya fi jannatin 'aliya qutufuha daniya kulu wasrabu hani'an bima aslaftum fil ayyam al khaliya wal maril fana la groupe be fay sanyin konti bonyi wo banta man satalla safu ko ha sanyin malla mo safu ngatonye ala ka fu walla ko wo fiyati kullu nafsin ma amilat mo bidang ya bela baro timmanda ya bela jodiala a ñaama ande min na jodila wolom yemin bare ye wala jota ya dela wa huwa a'lam bima yaf'aluna ala qatilam mansur mi alan ko momo yemin bare aya lonne han miskala jarta amam mo nakarala aya be dela ñaama ni wo kada don sani ika folo kafir kurpolela ikata wala dandang ala ko wasiqa alladhina kafaru ila jahannama zumra hatta idza ja'uha futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha alam ya'tikum rusulun minkum yatluna alaykum ayati rabbikum wa yunzirunakum liqa'a yawmikum hadha qalu bala walakin haqqat kalimatul azabi ala al-kafirin kila idkhulu abwaba jahannama khalidina fiha fabi'sa mathwa lil mutakabbirin alama alim betanka jahannama la ika folo itolle dandamala ala safuko isna kafirul kenken kata jahannama ikurpuma malaikol se buleno may be kenkenna idelo jahannama dum kel ista malaikol se dandam fo ni furata jahannama isna jahannama la bundali yele jahannama la o bundalu dobe je ka foje ko jahim ikawdo ko sa'ir ikawdo hutmat ikawdo ko lamza ikawdo ko saqara ikawdo te ikawdo ten ni bemu jahannama la dinkrale te miyan ko dolbe je ka fole ko falak sey tandela kare atelu kurbu kare atelum ribadu malata atelier dunja atelum salbalol te atelier dun sakara atelum nyinti atelier dunja atelum jenalata atelier dunja atelum nyinti minyalan ko biral bo baro kam saya yal taral ko non aliman tobe ali dunja ni be dundi la palasol to comme la barul jawyata nyoti nyamen palasol fanabe jawyari nyoti wala nyama ya be kilin na dunde ala ko isaje malaiko me ka fa ko malikul kurdi wolbe maratin jahannama hana to fa man dia jahannama kunne din tiyo e ka fa ko malikul kurdi wolum ni kuya malaiko suno ni nya ajure ka sunole o malikul kurdi nin ay bundari yele ase balafe bar mune kamma alale ya yamar karnama o yamaro ke bade fana fon yankan kadla bara señinin ka asa fo ko atul jahannama konon kol minu kata falak minu kata sa'ir minu kata khutmat minu kata ladha minu kata sakara minu kata dawada asafa ko alam ya'tikum rusulun minkum hana fo kilariya mo mannatul kambang kilariya mo min senin din kira fade kilariya mo mi alon ko yatiluna alaykum ayati rabbikum min se arkwano karangatuli min salmare la ayo karangale min se jandin kira kenya fale kata kawandla be fal mom moso minu kal hakil bulande nyin din kira la ba wa yunzirunakum liqa'a yawmikum pour kalim maslande nyin lungo be nyala kaja ko nyin lungo lum balati fadel mom moso min salim maslande nyin lungo la ba lunjuma hada nyin lungo min ba kon malaiko de kenyin kanyin qalu itel safo malaiko ko bala ahakkan kawandla ngatan kan han FMB radio station ya fonye de قالوا بلى ولكن برمين كذا حقت كلمة العذاب على الكافرين على الله دومين آيات سين على لكم كم ولا تونيا يتكافرون كم دلو مبلند ندون كافكم ما موي هاني موي بلاتي ما بير موي پر على من لين دون ولا كت
wala dum malaikul kamane ke kila idkhulu abwaaba jahannama ali dum momo la bunda men do ali dunji biri dunde bunda tawi feron alquran ko khalidina fiha ibetula wo jahannama kono abadan buray betalla je wala nyam abar fa bi isa maswal mutakabbirina fa warala al min alonko ifata kafiriya kono bare walla sabati dinkira jawyata nin ayatra ko minna sabati dinkira keta nyin dinkirati nyemu hadama dion mira la mu me be hakilma be abe duwa lalati anin kumbo dinkira lamu kadun jahannama kono nin dunya nyama alama muslimol mu me be tankala jahannama la alama muslimol mu me be tankala alla jusbola alama muslimol be tankala jahannama yankan katola anyin kordal mu me be fenna man fi sia fenti hadama din kendo nyaatilo la kaje ko nin dada dinkira kar wode wo fi sia ndentale hani alama hadama dimo akana dum jahannama kono sani malaikol sinawo kurpu dol fana kenken mimmu kurpu kendoti mobe be la fen kurpo menna alama ale hadama dimo be dun kurpo min kono wala mo arjana dun kelti wal fana ni la molsta ala ko wasiqa alladhina ittaqaw rabbahum ila aljannati zumra hatta idha ja'uha wa futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha salamun alaykum tibtum fadkhuluha khalidina وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين ننمو أرجنا دون كلفنا نم ملائكة لي كين كتا أرجنا كنو يبتلا الحال منكم على كجيل فكو وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا ako malaikol sinanyen kurpu dol fanata ke kenken ako wolon kurpu jumalti wala molti min yalan ko islante mariola dunia balwo kono jam yela do ma fengolu long ye je fengolu long ye fo fengolu long ye ke ko long ye dum fengolu fana long wala me takko rabbahum ila jannati sumra min islante mariola ise kenken malaikol ke dandang kata arjana wal fana ijama ba hatta idza ja'uha wal fana ni tarafo ifata arjana sain fendi je foka dunje isaje malaiko mimbe mararin arjana la wa futihati abwabuha isi arjana bundali yele wa qala lahum khasanatuha wa arjana kunedin tiyo abe mimbulu ikafole ko ridwan malaiko nyin ikatola kafa ko ridwan wo ridwan wala kanyum foy ko salamun alaikum ki so balikan nemo balikan anen tanko fo jannin faw tibtum baratul labetiyata fadkhuluha khalidin alidunyi arjana kono arjana mi an ko ne dunda je sayati je kote ke kurawte je jankarote je konkote je min doti je hani telefona te mala fam andal betula wala jannin buray birin woldun tawo arjana kono ye munefo ko qalu alhamdulillah bare tentobe alaye be man so tentula man sajama man so mi alan ko sadaqana wa'dahu mi ya allah do tonya yandi ntolula akoni mi salwati lulo ke ni mi sunkaro sun mi ya jako bondi e hijo ke e sediya kalma fulul ke e wulula batul ke e badiya cekol ke akabe dundila la arjana kono le oto mbatem man so tendula tembo minan dolunga oke ala wala hido aya tonya yandi ntolla wa awrasna al arda anatan ketarndi banku kulo mi yalon ko natabawwa min al jannati haythu nasa'u inkirami yalon ko ay jiyande je setama ngayanda karomu mebela dawda dia tanya dulaman haram yan tolu kanje comme dunia ni be o banko kan ila ni dia ske nyawnya duladul bi je mi yalon ko ye bara so kala mi yalon ko ititala woto wote arjana kono haythu nasa'u dawda dia dan tolu don instaje bare fa ni'ma ajrul amilina ala ko bara lalla jone mata de min la baro kete nyin dinkirati walla fi sata barul dafon bet wa tara al malaikata akoy se malaikol je wotembo hafina kake min nati min hawla al arsh den ngola
ibe minindi la residenda wala o malaikolu ibe subhanallahi wa fala ibe alhamdulillahi fala ibe istighfar o kala ibe mol sewondela ibe mol minina ibe kayro mume be kuma kante moyla je min sekira niyo wala kuya kote arjana ko yusabbihuna bihamdi rabbihim wa qudiya bainahum bil haqq ala ko dum ko ikitita nyimol temanin toñalla mi min bara e wala baro dila min jahannama baro ke e jahannama baro di wala min arjana baro ke e arjana baro di wala biri dum daje e ko nyoy ko alhamdulillahi rabbil alamin yimbe tan nim fulo amumin to wala minti ko ma fonno ko alhamdulillahi rabbil alamin wala yatinna kata muslimo be ko koti ibe ni fitiyo kono ni fiti on so je tembo tembe isafa ko alhamdulillahi rabbil alamin ni be la do ko kono ni la do ko timande afuko alhamdulillahi rabbil alamin ni ayatra ko ibe domoro le yefonyo domoro la ni ayatra ko ibe barako barala yefonyo barola muslimo la meti afo alhamdulillahi rabbil alamin nyinnamu arjana dum kella ala tendu nyaati min yaake arjana kono ka fo alhamdulillahi rabbil alamin wala na arjana le jarta ka fufu arjana jarta ka nyine wala na ale jahannama jele ay arjana jibar arkana ayati je min ala ke mol susunde ka fo ko ali jahannama fufu al jahannama nyine allah subhanahu wa ta'ala ala bala fa kamal ayajo ko arjana le jarta wala ka fo ko sari'u ila rabbi ila sari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha samawati wal ard hadama dum ari no fufu arjana nyino la arjana nyino be ko kuro don ari nyo sabon keje arjana le jarata wala tinna ko kila ko idha ra'aita thamma ra'aita na'iman wa mulkan kabira ni ayatra ko ye arjana je momo nyalota je kan ra'aita na'iman ibe nemo sifa bele jela wa mulkan kabira ani man sayami alan ko warata momo ye arjana je itebe man sayale jele je man sayami alan ko warata katun ni lafta minna wala kake ni minna ta wala kake ilafta ko kula je wala be kala je wala na ala ko andu wala man sayati woni man sayabe kile wala na ala ko idha ra'aita thamma ra'aita na'iman wa mulkan kabira aliyahum thiyabu sundusin khudrun wa istabrakun wa hullu asawira min fiddatin wa saqahum rabbuhum sharaban tahura ala ko arjana dum kelo ila bala jato kayla sidifani sifal min dum dar fan sifallem soy sifallem wulur sifallem mi alon ko ate ala famole yewolu dada ani la bulkando kodolu niaje bi iman sano dada ke nyanda sano dunna arjana kon niaje bi imam bulkando kodolu dada kere ya dada nya arjana kon walatinna ko wa kullu asawira min fiddatin wa saqahum rabbuhum sharaban tahura inna hadha kana lakum jazaa wa kana sa'yakum mashkura ala ko nyimade jolati jomi alon ko warta andon aman sabu fenna fo ali min bara alla baro mu jay fenati badumolo bi nganyina story programme to mbali tentula ngali jay alla lamor ko kendo la ma wato min talibulu pour nyin kabani wato be albe ma koy kam alama alen so arjana nemo alama alaya dinna arkano on hormoto lettre safil alfana minna lettre be mbulu ni alaya ke sanyi nga programme o fali nyamin araba momo la lettre be mbulu arabo talalulu kada fo jannen talalul nin tala ibela lettre o jabo mola femfen yen nene yen safe jam abe nene bala lettre o jabo mola inshallah barabe kala arabo dammale arjumo wo mu programme dolle de dami alon ko comme nyinna nyon mbetar la conteneur wala to lettre tinala no odo momo la lettre be mbulo ne ala en si araba na ala talalul wato araba albala lettre jabul moylale wal jannu wotema sa fale ko assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh